Tere, minä olen Mailiis Kivistik. Kui villi enam polnud, oli kõike juhtunud minu jaoks nii palju, et taandusin jälle kuuleka tüdruku rolli. Otsisin lohutust ja turvatunnet farmi igapäevastest toimetustest ja distantseerisin end nii palju kui võimalik sellest õudu tekitavast teost. Ei vaadanud iial seti roadsteri tagumise põrkeraua poole, et otsida sealt köie või verejälgi. Ei nõudnud, et šerif Laile mõrvauuriks ega osutanud sõrmega oma venna poole. Lühidalt öeldes, ma olin argpüks, täpselt nagu Sett oligi arvanud. Ja ometi hoolitses mu kasvav kõht selle eest, et ma ei saaks end igavesti rutiini taha peita. Veebruariks pidin seelikunööpe edasi õmblema, et need mul ümbert kinni ulatuksid. Igal hommikul tundsin tohutut nälga ja iiveldust ühe korraga. Tavalised hommikused aroomid, muna, pipar, sink, saiakäkid või isegi loomaltarite ja riitalautud küttepuude lõhn, mis koos isaga majja sisenes. Need kõik tungisid minusse sellise hooga, et pidin pidevalt tualetti oksendama jooksma. Märtsi lõpuks ei mahtunud mulle enam selga ükski mu rõivaese, kui üks A-lõikega kleit välja arvata. Mu põsed läksid ümaraks, sõrmed paiste, kõht tikkus järjest lämmatavamaks muutuva kampsunekihjalt esile nagu muskus melon. Aprillikuuks oli selge, et pean kodunt lahkuma. Hakkasin oma lahkumist plaanima nagu mõned teise tüdruku jaoks. Kasvades ei olnud mul palju sõpru, ei kujuteldavaid ega teisi. Nii et ma ei hakanud otseselt kellegi konkreetse jaoks vanasse puldanis seljakotti vaja minevat varustust koguma. Köis ja vinnutatud liha ja tikud ja küünlad, pott, väike kirves, purgid ja plektoosid sahvrist hoitavate toiduainetega, nuga, köögiviljaseemned, kudumisvardad, lõng, vahapaberisse pakitud seebikang, üks oogi hiiglaslikest kampsunitest, lihtsalt mingi tüdruku jaoks, kes oli hätta sattunud. Mingi tüdruku jaoks, kes pidi põgenema. Mõtlesin talle välja teekonna. Tundsin tema pärast kergendust, et mäestiku lumekiht ei olnud paks. Üritasin mõelda tema jaoks läbi kõik vajalikud esemed ja võimalikud komistuskohad. Kuni selle pilvise hommikuni aprilli keskel, kui onu Oog veeres pärast hommikusööki tagasi oma tuppa ja isa trouti pikapisse laadis, et härra Mitchellile lehmade poegimise juures abiks olla. Olin ma mingi absurdse tasandil keeldunud uskumast, et see tüdruk, kes oli rase, kes pidi suunduma mägedesse, et päästa end ja oma perekonda häbist, kes pidi kaitsma sündivat last enda mõrvarliku venna eest, olin tegelikult mina. Andsin Aabelile pangetäie kaera, siis panin talle sadula selga ja juhatasin küünist välja. Heitsin raske seljakotti üle hobuse turja, ronisin kohmakalt sadulasse ning traavisin eemale farmimajast ja läbi unne suikunud viljapuaia. Ma ei vaadanud tagasi. Ratsutasin Aabeliga pikki Willow Creeki ja üles mööda kivist mäekülge, kuni olin nii kõrger Iola kohal, et võisin vaadata alla selle väikese ruudukujulise jalajälje poole, mille linn looklevasse orgu oli vajutanud. Gunnisoni jõgi paistis linna keskel nagu hall pael, selle vesi põuast ja külmast vähene ja aeglane. Jõega paraleelselt jooksmas rauterööpad ja 50 kiirtee. Nägin Ruby Alice'i tumedat männipuid täis maalappi kesklinnast kagus ja selle kõrval meie pikka sissesõiduteed. Mu pilk libises mööda tee kahvatud kruusa kahe valk ja kuubikuni, mis olid minu kodu ja küün. Ümbritsetud raagus viljapuude paljastest okstest. Mitchellide kergelt rohetav heinamaa oli kirjutatud suuremate pruunide täppidega väikeste pruunide täppide kõrval. Nende lehmad ja vasikad ja kusagil nende keskel üks täpike, mis oli mu isa. Oru kaugemas servas tõusis suits kõrbenud maapinna kohalt. Kus keegi, asukoha järgi otsustades härra Clifton või ehk Oakleyd, põletasid külviootel põldusid. Tundsin süütunde torget,
et polnud enne lahkumist aeda korda teinud. Sibulad said mulda eelmisel sügisel ja kindlasti leiab isa abilised kartulipanekuks. Aga köögivilja peenarde valmis sättimine, kui ilmad jälle soojemad on, oli naiste töö. Mõtlesin, kas isa leiab seemned, mille olin tema jaoks sillistanud, ja paneb need ise mulda või ajab lihtsalt ilma läbi. Suutsin vaevu hoomata, et see, mida ta otsustab või kuidas tulevikus sööb ja peseb ja hakkama saab, ei olnud enam minu mure. Pöörasin ja suundusin edasi ülespoole, jättes selja taha kõik need asjad, mida tundsin ja teadsin. Kui ronisin üles mäeahelikule ja teiselt poolt alla, et tõusta järgmisele kõrgendikule, linna vaateväljast kaugel eemal, aga mitte nii kaugel, et Aabel ei oskaks tagasi koju minna, kus siis hobuse seljast maha tulin. Seljakott oleks mu peaaegu pikali vedanud, kui mu jalad maapinda puudutasid. Hoidsin tasakaalu saamiseks Aabeli ratsmetest ja tundsin, kuidas kahtluse rusuv raskus mu koti taaka kahekordistas. Seisin pikka aega hobuse kõrval ja kaalusin, mida edasi ette võtta. Kõik valikud võrdselt hirmutavad. Suutmata teha sammu edasi oma plaani suunas või tagasi kodu poole. Kahtlesin enda tugevuses, nii füüsilises kui ka vaimses, ja tundsin kiusatust tõusta uuesti selle truu looma turjale, kes kannatlikult mingit otsust ootas. Toetasin näo vastu Aabeli kaela, teades, et temast lahti laskmine tähendaks loobumist kõigist sidemetest sellega, mis mulle tuttav. Kui ta pöörab ja hobustele omastel aeglasel kindlal sammul mäest alla suundub, instruktiivselt tagasi sinna, kus teda ootas magus lutsern ja pehme õlgedest ase, olen ma täiesti üksi. Tilluke tüdrukutäpp lõputus ja ettearvamatus metsikuses. Aabel hingas sügavalt ja rütmiliselt mu põse all. Tema kastani karva kasukas oli soe ja niiske, pehme kui kedratud puuvill. Ma olin 8-aastane, kui olin tunnistajaks tema sünnile. Ema oli mind veidi enne päikese tõusu voodist üles ajanud ja istusin koos tema ja poistega ühel heinapallil. Lummatult vaadates, kuidas isa tõmbas mära verisest august osavalt välja kõigepealt ühe peenikese jala ja siis teise. Aabel libises siia maailmas sellise hooga, et isa kukkus istuli maha. Limane varss üles, ise pooleldi vandudes, pooleldi naerdes. Ja vaadates siis hämmeldunud, vastsündinud ilmel, nagu hoiaks üles oma enda last. Ema andis täkk varsale seal samas nimeks Aabel, öeldes isale, et ka Aadam ise poleks saanud oma last vaadata suurema imetlusega. Aga mitte Kain, narris isa. Toon oli ta hoopis teine mees, täis naljasähvatusi ja kergust. Enne kui varsa lahti lasi, et too saaks ema koonunaela toetada. Mitte Kain, vastas ema napilt, sest piibili asjade üle ta nalja ei visanud. Mu noor mõistus ei suutnud päriselt hoomata, et hobusel, keda veel hetk tagasi olemas polnud, oli korraga keha, nimi, elu, ta oli saanud osaks meie farmist, täpselt nagu virsikupuud ja oja. Ema ohkas väsinult isa teravmeelistamise peale ja läks tagasi majja, et teha algust hommikusöögi valmistamisega. Isa pesi end küünis sügavas künas ning Kall ja Sett kogusid kokku panged ja rehad, et alustada oma hommikuste toimetustega. Aga mina ei suutnud end eemale kiskuda. Otse meie silma all oli tehtud mitte millestki midagi. Liginesin ettevaatlikult vastsündinud Aabelile sinna, kus loomake lebas, ning sirutasin käe välja, et puudutada tema siledat uut kaela. Ta vaatas üles minu poole pehmete uudishimulike silmadega, mis ütlesid mulle, et ka tema ei mõistnud oma saabumist kuigi paremini kui mina. Nüüd hõõrusin sedasama kohta Aabeli kaelal ja andsin talle hüvasti jätuks musi. Astusin sammu tagasi ja ütlesin, hakkand minema. Panin kotti maha, et saaks kergemini kätega vehkida ja ta mööda mäe külge alla ajada. Mine koju, Aabel, mine, hüüdsin, kõheldes oma valikus sel samal hetkel, mil selle langetasin.
Hobune pööras näo allamäge, kuid ei astunud edasi. Mine, mine! Hakka minema! Hüüdsin talle, ise kättega tuuleveski kombel vehkides. Aabel ei nihkunud paigast. Kisasin tema peale edasi, kaaludes ise mõte, et ta lihtsalt endale jätta. Uuesti sadulasse istuda ja edasi mägedesse liikuda. Lohutuseks kaasas nii sõber kui ka transpordivahend. Aga olin juba niigi palju pahandust tekitanud. Kui väga ma ka ei tahtnud, et Aabel jääks, ei saanud ma võtta isalt hobust ega ohustada Aabelit tema teadmatusse vedamisega. Silmad pisaratega täitumas haarasin pesapalli suuruse kivi ja viskasin selle Aabeli kintsude poole. Ta võpatas ja astus paar sammu edasi, kui kivi tema tagajalgade lähedal maapinnal maandus. Otsisin veel ühe kivi ja lasin sellegi lendu, tabades teda otse saba kohal. Ja siis viskasin veel ühe kivi ja veel ühe, nüüd juba nuttes oma teo absurdsuse pärast, et võisin niimoodi teha loomale, keda armastasin. Ning siis hakkas ta mäekülge mööda allapoole laskuma. Vastu tahtmist, hirmul, aegajalt minu poole pilke heites, silmis küsimus, mida ta esitada ei osanud. Ma olin olnud tubli tüdruk, olin olnud kuulekas ja abivalmis ja aupaklik endast vanemate suhtes. Olin õppinud ära oma piiblitükid. Olin ladunud virsikud korvidesse, nagu oleks igaüks neist valmistatud klaasist. Hoidsin maja puhtana, täitsin kõhud, voltisin pesu, hoolitsesin farmi eest. Ma ei esitanud liialt küsimusi, ei lasnud kellelgi end iial nutmas kuulda. Täiesti üksi leidsin viisi, kuidas minna edasi ilma emata. Ja siis juhtusin kohtama Nort Laura ja peatänava nurgal räppast, võõrast ja armusin. Täpselt nagu üks ainus vihmavaling võib pühkida minema kaldakäänu ja muuta jää suunda. Samamoodi saab ühe tüdruku elu üks ainus olukord kustutada ära selle, kes ta varem oli olnud. Kive loopides ja karjudes, pisarad mööda nägu alla voolamas, suundusin kogu oma hirmu suunata ja leina selle vaese hobuse peale. Nagu minagi, enne kui Villiga kohtusin, ei tunnud Aabel midagi muud kui lojaalsust ja kuulekust. Iga kivi, mille tema pihta viskasin, õpetas talle seda, mida olin õppinud mina. Selles maailmas on iga untsi headuse kohta kaks untsi halba, mis hea üles kaaluvad. Sa võid olla tubli tüdruk, tubli hobune, võid kuuletuda, võid armastada. Aga ära oota, et kui ise teed kõik õigesti, siis koheldakse õigesti ka sind. Viimane kivi tabas Aabeli koonu ja tegi selle minu õuduseks veriseks. Ja ta kappas mööda mäekülge alla, eemale tüdrukust, kes kunagi oli tema vastu hea olnud. Langesin seljakoti najale maha ja nutsin. Kui pilvisse tekkis pragu ja keskpäevane päike mu pisarad soolakoorukiks muutus. Kujutlesin farmimaja kööki, kus oli vaikne nagu keskööl, puupliit külm ja tühi. Isa sööb lõunat Mitchellide juures, nii et Oog on esimene, kes minu põgenemisest teada saab. Isegi veel enne kööki jõudmist märkab ta toidulõhnade puudumist. Ja kui ta kööki siseneb ja avastab, et seal ei olegi kedagi, kes talle sööki ette kannaks, saavad tema kahtlused minu suhtes kinnitust. Ta helistab kas Mitchellitele, et isale teada anda, või räägib talle kõik, mida enda arvates teab. Mõlemad neist variantidest olid liiga lähedal hoolimisele. Kui isa õhtul koju jõuab, väsinud ja lehmade poegimisest vereplekiline, leiab ta esimesena hoovis sadultatud, kuid lahtiselt ootava Aabeli. Siis astub ta kööki ja näeb, et söök ei oota teda. Oli raske kujutleda isa minu puudumise üle juurdlemas, minu peale mõtlemas, päriselt mõtlemas oma tütrele, mitte lihtsalt mõnele vankumatule elemendile, tavalisele majateenijale, viisakale ja etteaimatavale tüdrukule. Kujutlesin teda kõhklevalt astumas minu magamistuppa, kus ta leiab kirjakese, mille olin tema jaoks voodile jätnud, ning kuidas selle aeglaselt mõhnaliste kätega avab. Kahetsesin, et ei olnud pikemalt kirjutanud, et ma polnud leidnud julgust talle kogu lugu ära rääkida. Kirjas seisis.
Isä. Läksin mõneks ajaks ära. Pean ühe tähtsa asja korda ajama. Palun ära hakka mind otsima. Tulen koju siis, kui saan. Ma armastan sind. Anna andeks. Ära muretse. Viktoria.